অশেষ ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। গ্ৰেটফুল টু আৱাৰ ৰেছপেক্টেড এম.এল.এ. ছাৰ মিষ্টাৰ ভুৱন পেগুৰামী। আমাৰ প্ৰেচিডেণ্টে দুই এষাৰ ক'ব। মই এটাই অনুৰোধ কৰোঁ ভুৱন পেগুৰামী যে তেখেত এইদৰে যাতে আমাৰ আনন্দক মেইনটেইন কৰি ৰখাৰ এটা ইচ্ছা মই উদ্যোগৰ পৰা অলপ প্ৰতিশ্ৰুতি ক্ষেত্ৰত অলপ কমাব পাৰিলে কামটো হ'ব নিচিনা লাগিছে। মই আশা জনাই সহায় পাব বুলি মোৰ প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ। এতিয়া আমি মেন ফিজিকেলটো প্ৰথম এই গ্ৰুপে কৰি মই প্ৰতিযোগীসকলক ফ্ৰণ্টলৈ অকণ আগলৈ আহিবলৈ কোৱা হ'ল। Front go. So this is the Catholic group A. One side go. One back go. And finally, this stage is warming up with best of the best. I'm not going to learn this one. Bodybuilder. And two double A. Two double A. Three double A. Three double A. These are top five. बाकी निकल वाली मान दो तो बड़ा कोई वो करना हो तो ना top 10 चालू और top 10 बॉडी में आप लोग को जोड़ दो बाकी निकल ना हो या top 5 आप लोग को जोड़ दो ধন্যবাদ। Top 5 Beni ke Robasher Mangale first second tala Dorson man be hai Dabash nale sahabat abare bhai top 5 Yes, thank you. kg junior, 65 kg junior, and 70 kg. So after those three categories, we are proceeding ahead. Here we are with men physics group A. apa ilan lang
Stage Marshal, প্ৰথমতে ওমেন ফিটনেছৰ কৰি ৰেডি কৰক। And the fifth prize for men physique group A goes to Bipu Gogoi. Our Momina Patu Damoria, take a trophy, certificate, and goodies. And this is Bipu Gogoi, fifth prize winner of men physique group A. মেন ফিজিকৰ পিছতে আমি ওমেন ফিটনেছ প্ৰথমতে আৰম্ভ কৰিম, তাৰপিছত ওমেন বডি বিল্ডিং আৰম্ভ কৰিম। আমাৰ বিশেষ টেকনিকেল প্ৰব্লেম এখন কাৰণে প্ৰথমতে ফিটনেছ আৰম্ভ কৰিম, তাৰপিছত ওমেন বডি বিল্ডিং ষ্টাৰ্ট কৰিম। প্ৰথমতে আমি ওমেন। And fourth prize goes to Manji Deka. And I request our Shobra Sharmaji to go ahead and do the honors in honoring the fourth prize winner, Manjit Gogoi, for men physique group A. Hopefully, Manjit Gogoi. Ada potong kanan. Ada apa tadi? Oh, benar. Longkol lentom aja no. Lain begini lentom aja. Trophy, certificate, and a goodie bag. Group A. And the third prize goes to Milan Thapa. And this is Milan Thapa for you guys. Very good, guy. And I request President Jonai Gampusai to do the honors. Kemarin video kan? Raro kemarin video bilang kalau saya mau punya prize. Milan Thapa, third prize for men physique group A, a medal, certificate, and a cash prize of 3,000 rupees. Ada mau video kan? Full over our men physique group A first prize winner. And let's do the honors. The first prize goes to men physique group A. It's Priti Chandra Gogoi. Men physique group A. A big congrats. তেওঁৰ উজ্জ্বল ভৱিষ্যত কামনা কৰি তেওঁক পুৰস্কাৰ বিতৰণ কৰা হৈছে। A medal, a certificate, and a check of 7,000 rupees for the men physique group A 2025. This is Priti Chandra Gogoi receiving the first prize for men physique group A, a trophy, medal, certificate. Muktina Piruda Second prize, Surajit Gogoi, men physique group A, and we honor with a trophy, medal, certificate, and a check of 5,000 rupees. Ladies and gentlemen, Surajit Gogoi. A
trophy, medal, certificate, and a check of 5,000 rupees for the second prize of men's physique group A. Congratulations to all the players.